Monit ke arnisi le arnisi ke thivekji. Lake ilitum kadokave ta chini hurlo. Bonta karjong ke thithe pusi nangkroibom vangbomlo. Tangte monit thidet aphi karjong ke konatsi kedampo mate kedopo. Lasi karlitang atum akarjong Chomrongme Chomrongso kepaledunji aphan pu akekroi pen chomkan padoponbomlo. Lasonsi EM Raju Tisso lapen alangli adon arap arong asor ame alin chepho chero rongber rongthak atum aphan chephasi karlitang alangliphi atum lapen apunu atum akarjong Chomrongme Chomrongso kepadodun longji aphan pura langtuk chomkan padoponlo. Kedamtang Therepo niphai 29 pen chengsi Therepo niphai 31 arni an Korkanthi constituency keparlo Dongmukak Haberam Rongphar arong mate KAAC EM Raju Tisso ahem along langtuk chomkan kepadopon. Bangso langtuk chomkan along Sera Thengpi mate Jambili athon kachetongpon lake hong 62 an chetongponlo. Kedamtang ningkan 1975 aningkan ahut ta alangli hem akesar mate EM Tisso asangho asarbura aphan karhi mate chomkan padoponlo. Lasi non puthot alangliphi karlitang Sangvai Ingtipi, karlitang Kaban Ingtipi, karlitang Basa Ingtipi lapen apunu karlitang Bijoy Tisso atum aphanta karhi mate akarjong Chomrongme Chomrongso keparapdun longji aphansi bangso chomkan padoponlo. Atum lapen neli pisar lapen neli mu aron lang labang di aphan nelitum karhi matangte chomangkan kekan la kedamtang 29 tarik arni pensi cheng-iklo, pini ke kejut arni lo. Lasi labangso achomangkan along nangcherap nangcheptudun, ali recham nangpidun rong asar akehai atum kadokave, rong asar akehai atum kedo-an lapen de arong tin pen kevang, thengpi nang kevan, ali recham nangpidun, riso ejang, klengdun klengsarpo pen chenglok, kebi kethe kadokave sarmar sarlar kedo-an aphan sitame ning aklong pen nangchoro lapen de akardom pajir-iklo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.